Sa kalibutan nga dyan, may mga individual nga may tarwa ka bahin ng ganda nga personalidad. Ang bahin nga pampubliko, ang sibilisado, ang makita ka mga tao sa adlaw-adlaw. Pagkatapos ng isa ka bahin, ang okay natin para may ginapakita. Para sa iba na mo dyang bahin gani nga tutuod nga kita. Paipirit kay ginatago kay bukan di tsakto, kay para sa mata kang iban primitibo. Pero may tiyempo gig nga to risa na may mag. Ang surod ngampang, di ko rin kinilang pag-introduce kay ang intro na mismo hardcore ang mga daan. Kaya hindi ko rin malapawan. Raka, rin yung tuwig naglabay, iway mong yapon gilabad. Di mo dyang Bloody Roar 2, ang isa sa mga pinaka-paborito kanya fighting game maling kang kauna. Sa Japan ug Europe, ang bilog nga title is Bloody Roar 2 Bringer of the New Age. Pero sa may North America, ang title na is Bloody Roar 2 The New Breed. Ang swabe nga pang jagin develop kang 18. Bali bagati eating nga 18 bali 8 tapos ing. Basi 8 sa dataran sa team. Sa Japan kin publish tana kang Hudson Soft. Sa North America kang SCEA, kag sa pay PAL region kang Virgin Interactive. Yun pagwang pa nga sa may arcade kag sa may PlayStation 1 kang January 28, 1999 sa may Japan, April 30 na nagwa sa may North America kag sa may PAL o kung sa may Europe nagwa sa may July kang pareho man ito. Amo dyang sabat kang Hudson Soft para sa mga iban nga 3D fighter sa chimpo na pareho kang Virtua Fighter, Dead or Alive kag syempre Tekken. Di maway nyo kutlad kag imay-imayan tangampang nga kag lantawan to kung nung nagapanami ka na kag kung ano man ang mga kapaltahan kung medyang gid man. Ang Bloody Roar 2 isa ka 3D nga one-on-one fighting game. Siyempre naming nakara masakitanay ka mo kontra mo hasta nga ang isa mabusan kang life kag mapirdi. Bagay sa mga beginners ang ampang kay isa lang ka buton ng kinilan mo mag-sumbag kag isa lang ka buton man ang kinilan mo para magsipa. Kung sunod-sunodon mo pindot ang sumbag o kung ang sipa o kung samuon mo kung duga kang bati direksyon pareho kang up or down o kung forward or back may combo kita nga magwa. Kaganong fighting game kung may tidakap. May mga dakap nga pinduton mo ng triangle kag may mga dakap nga kinalan mo butakan kang special nga input. Di dapat alisto ko dali lang. Tudong nakita ko. Ginlampas kang katsuri ang tigre. So di jar na masilad ang kinalain kang Bloody Roar sa iban nga fighting games. Magali ang mga karakter pwede mag-transform o kung mag-tigbalyo sa isa ka klase ng sapat. Pwede kang ginti kompleto na pag tigbalyo do half tao, half sapat kag kamamas na gipon mag martial arts. Kag kada karakter may kanya-kanya nga sapat nga pwede tigbalyuhan kag kada sapat nda naga-complement na sa martial arts nila nga abilities. May button ka para sa sumbag, may button ka man para sa sipa. Kaya kung pinduton mo ang circle, kung ga-rainbow ng mga power meter, pwede ka rin katigbalyo. Di kung sa beast mode ka rin, kung takan ka rin magsipa, kung takan ka rin magsumbag, ikadta na lang kontra sa liig. Tapos buksingan mo naman liwat
Motong sala ni Tyson kang na kay pagkontra na kay Holyfield. Way pa ni nabuta na special nga gata na rin. Kalabanan ng mga animal attack ipalungkit mo lang circle. Ano ang palungkit? Ang quarter circle nga movement pa kadto sa kontra kagang button. Pero sa palungkit ang tawag lawig yung storya basta shoutout lang sa mga tagal yun. Palungkit! Te amore ang kamilyon madura, ang layon manglapa, ang rabbit manipa, te paktabi anaka tay gabe, tsakto mapadagbudag. Kung ang karakter naka beast mode, kada buwin kang life nagabuhin man ang nga beast meter, amurang meter ba sa dalam. Kaya kung maubos ang beast meter, mati balik ka sa pagkatao. Ang sabi kastig nga mechanic ang Bloody Roar 2 is ang beast drive kung diin ma-execute ka ka combo nga cutscene nga may bakit ka damage. Pa yung bylaw is maubos ang tanan mo nga beast meter kaya mabalik ka sa pagkatao. So medyo strategy man kung saan mo magamitan ng special mo dyan. Sure bulon mo gid nga manugdaag ka or madaag ka gid pagkatapos mo special kay bas ikaw ron balasan ka kontra. Kag kung ma-interrupt ka samtang ka special hindi mo yung special mo. Kag mabalik ka man din sa pagkatao liwat. Bisa mas malam pa sa ibang taxpayer talaga nga panga dyan. Nami mata nagyapon para sa mata. Kay tungod ka sa PlayStation 1 na nagwa, makita mo man yung medyo blocky pa ang mga characters. Fluid man kagdasig ang hulag kang characters kag ang action in general. Importante gid sa isa ka fighting game. Kag para sa isa kampang nga nagwa before kang 2000s haron kag ang dugo nga effects nga man gyapon kan. Kag syempre makariling nga mga po nagtawan ng pag-transform nung sa beast na form kag ang mas special. Syempre ang CG ng cutscenes 1990s gid mas nami pa ni ang gameplay nga graphics kang may ibang gampang talad kaysa sa pinakanamin ng cinematics kang kuna. Pati syempre kang 1999 pa nagwa expect na ba? Pero sa mga bata pa naman isip kang kauna pero tira niya kastig. So wala ito gusto ikaw lang pamili nga ito. Pinapati ko ko sigaran ka karadlakan tanara ko ron pinalpos. Karadlakan nga sa paskara-karapir din. Kailan yung pamanabatian nga ang music kang ang pangja is kalabanan rock. Bagay gid sa 1-1 nga takbo. Get ready. Swabe man ang limag mga characters kapin pa ang narrator kung magambal tanakan. Bloody Roar 2, the new breed. O diba? Do gina-romansa ang talinga mo. Sabi isa pa? Bloody Roar 2, the new breed. Kastig may gyapon pamatian ng kada igo sa kontra, kada karos, kada sumbag, kag yung mga special nga powers, mga kurinti-kurinti, mga kalayo. Kastig may gyapon. Kag nakunta mo kung gyapon kung horomentado si Shinlong. The new breed. Bisan na nga pangadyaga focus man sa away-away pa nga nga storya maka-interesar man. Mala anime yung mga bida ga kontra sa bakad nga korporasyon nga gusto gamitan ang handa nga gaham nga magtigbalyo para sakupan ng kalibutan.
Tanan nga karakter nga pwede mo magamit sampa nga dyan may ana nga storya. Kada karakter may hugot kag rason nga ginawa pakigbato. Pariyo kang kabuhi, pamilya, pagtimales, kag siyempre justisya. Siyempre sa story mode mo makilala ang mga characters sa pangadya. So kada individual nga storya kang mga karakter naga-irinangat. Kag kung malampas mo ang story kang kada karakter di makita mo itang bilog nga storya. Nalampas mo ng story, nalampas mo ng arcade, ano pa pwede mo brand? Kita ka pwede sa ka-player, testingan yung mga abilidad nyo kontra sa isa kag-isa eh. Diba si may iba niya mambal nga, tipa norbay, siyam lang karakter, waki, kada diya. Kung nalampas mo man ng arcade, bisan napatay ka pa ka nag-continue, basta maperde mo sigado, manlak mo tana. Kag pwede mo rin na magamit sa bisan ano klase nga mode eh. Ma-unlock mo pwede ang special stage kung maperde mo sigado nga white continue sa bilog nga arcade. Di dyan makakontra si Shenlong. Tingad ta na ang secret ultra final boss di medyo barbadlay gawa pwede yan eh. Pariyo dyan kara ginaintok-intok ka na lang ko pa eh. Supot pa eh. Ang raway dyan kara kay kung mapatay ka kay Shenlong, hindi ka continue ka na, diwata mo ng bilog ng arcade nyo at continue hasta nga makarematch ka naman ka na. By after pira ka tuig, bisan tsamba lang, at least na perde ko lang si Shenlong nga ako lang. Sa normal lang garing, di perde mo lang si Shenlong, di pwede mo rin tanama magamit. Garing waki mo yapon. Para sa ibang yung kultura, swerte man ang waki nga numero ah. Medya man nga survival mode kung diin testingan mo kung pira ka kontra maperde mo sa mapatay ka oh. Kuno ko ang pamukuton sadya magkapan ang pangalang Bloody Roar 2 Statland. Ang pagtigbalyo sa pagkasapat huwag magkapon gadaan. Simple lang ang mechanics po sadya masteran. Tapos kailan ma-interesa sa karakter sa storya, medyo daanan para sa mga mata pero sa talinga swabe magyapon. Maya pa ka mo pa gusto nyo pamatang lot ang title screen eh. Sige, isa pa. Bloody Roar 2, the new breed. Turuy ka nga salamat sa pag-imaw na kang tambay. Sa sunod naman yung pang Bye!